ሰላም ጤና ይስጥልን ክቡራትና ክቡራን ተመልካቾቻችን እንደምን አላችሁ? ይህ ዲጂታል መልቲ ሚዲያ ነው። ከዲጂታል መልቲ ሚዲያ ወደ እናንተ ለሰኖች ማቅረባችን ቀጥለናል። ዛሬ የ12ኛ ክፍል ኢኮኖሚክስ ለሰን ሁለተኛውን ለሰን ይዘላችሁ ቀርበናል። እስከ መጨረሻው ድረስ አብራችን ቆዩ። ላይክ በማድረግ ደግሞ ብትጀምሩት ሌሎች ለሰኖች በሚደርስበት ሰዓት ወደ እናንተ ይደርሳሉ ማለት ነው። መልካም ጊዜ አብረን ሰው ዛሬ ዘንላችሁ የምንመጣው ምንድነው ኢኮኖሚክ ግሮዝ ነው። ባለፈው ለሰናችን እንግዲህ እዚህ ማክሮ ኢኮኖሚክስ እና ማይክሮ ኢኮኖሚክስ ይዘን መምጣታችን ይታወቃል። ስለዚህ ባለፈው ለሰን የማክሮና የማይክሮ ኢኮኖሚክስ ልዩነቶችን ለማየት ሞክረናል። በዛም ላይ ደግሞ የማክሮ ኢኮኖሚክስ ፎከስ ኤሪያዎችን እንደማን እንደሆኑ ለማየት ሞክረናል። ዛሬ ደግሞ በወፍ በረር ኢኮኖሚክ ግሮዝ እና ኢንፍሌሽን እናያለን ማለት ነው። So in this chapter we will see economic growth ነው ዛሬ የምናየው። economic growth represents the increasement of the capacity of what economy to produce goods and services ማለት ነው። ስለዚህ economic growth ማለት የኢኮኖሚ እድገት ማለት የምንድነው የሚያሳየን the increasement of the capacity of an economy የአንድ ኢኮኖሚ ካፓሲቲ ወይም አቅም መጨመር ነው። to produce goods and services ምንን ለማምረት ምርትና አገልግሎትን ለማምረት ያለን ካፓሲቲና ኢኮኖሚ እድገት ሲያሳይ ኢኮኖሚክ ግሮዝ እንላለን ማለት it is necessary ingredients for both high income and high level of standards ስለዚህ ይሄ ነገር it is necessary ለምን ጥቅም ነው ማለት ነው ለምን ይጠቅመናል ማለት ነው both high income ከፍተኛ የሆነ ኢንካም እንድናገኝና ቤተር የሆነ ሊቪንግ ስታንዳርድ እንዲኖረን ያደርጋናል higher GDP or gross domestic product per capita translate to better dates ስለዚህ ምን ይኖረናል ሃይ ጂዲፒ ይኖረናል per capital translates ይኖረናል to better dates healthy life expectancy and greater educational opportunities እንዲኖርን ያደርገናል ማለት ነው high economic growth በሚኖርበት ሰዓት ማለት ነው ስለዚህ the GDP expands or shrinks over time depend on all over economic environment ስለዚህ GDP ምን ሊሆን ይችላል ኤክስፓንድ ሊያደርግ ይችላል ደግሞ ሽሪንክ ሊያደርግ ይችላል ማለት ነው ሊከፍ ሊል ዝቅ ሊል ይችላል ምክንያቱም it depend on what the overall economic growth ምክንያቱም GDP ማለት gross domestic product ስለሆነ አጠቃላይ የሀገር ውስጥ የኢኮኖሚ ፕሮዳክቶች ወይም እድገት ስለሆነ ማለት ነው ስለዚህ ሊቀንስም ሊጨምርም ይችላል so it depend on overall economic environment ወይም ማርኬት ኤሪያውን ፎከስ ያደረገ ነው ማለት ነው so the rates at which the real GDP of the economy increase over period of time known as an economic growth ስለዚህ ኢንክሪዝመንት በሚያሳይበት ሰዓት ምን ብለን እንጠራዋለን economic growth ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው a higher economic growth rate can be achieved by increasing the amount of factor productions አየው higher economic growth የምንለው እዚህ ጋር ምንድነው higher economic growth የምንለው ከፍተኛ የሆነ የኢኮኖሚ እድገት የምንለው rate can be achieved by increasing the amount of factors of production factor of production የምንላቸው labor land capital and their productivity የነሱ ምርት በሚጨምርበት ሰዓት የላበር ፕሮዳክቲቪቲው የላንድ ፕሮዳክቲቪቲው የካፒታል አማውንቱ እና ፕሮዳክቲቪቲው ሶ የነሱ ፕሮዳክቲቭ ጨመረ ማለት ኢኮኖሚክ ግሮዝ በቀጣይ ይጨምራል ማለት it has to be supported by institutional agreements ስለዚህ በምን የተደገፈ ነው በኢንስቲቱሽናል አሬንጅመንትስ በኢንስቲቱሽናል አሬንጅመንት ስራ such as adherence to rule of law ማለት ነው ኦኬ so the protection of property rights and contractual right by country's government so that market can work efficiently ስለዚህ ገበያው effectively እና efficiently ሊሆን ይችላል ሊሰራ ይችላል principally economic growth measures the economic performance in terms of value of income በሚኖረን value of income expenditure በወጫችንና አውትፑት ወይም በፕሮዳክታችን ሊሆናል ሜጀር ይደረጋል ማለት ነው measuring real income is developing countries not simple as we may think measuring real income ትክክለኛ ኢንካማችን በታዳጊ ሀገሮች ላይ it is not simple as we may እንደምናስበው ቀላል አይደለም measuring what real ኢንካማችንን ሜጀር ማድረግ ወይም መለካት በጣም ቀላል አይደለም በታዳጊ ሀገሮች ማለት ነው this is because of developing country real income is generally understood compared to that of the developed country ስለዚህ ምክንያቱም ምንድነው because in developing region በታዳጊ ሀገሮች ላይ real income is generally understated ናቸው ወይም በጥናት እንትን የተባሉ የተደገፉ አይደሉም
ከማን ጋር ስናወዳድረው? ከዲቨሎፕድ ሪጅኖች ጋር ስናወዳድረው ቢኮዝ ኦፍ ይላል። እዚህ ጋር ሪዝኖች አሉን። እነዚህን ሪጅኖች ፈጠን ፈጠን ብለን እናያቸዋለን። ኦኬ ምክንያቱም ምንድነው አንደኛው እንደ ሪዝን የሆነው ዘ ናሽናል ኢንካም አካውንት ሜይ አንደርስቴት ጂዲፒ ኢን ዲቨሎፒንግ ካንትሪ ቢኮዝ ዘ ማጆሪቲ ኦፍ ፖፑሌሽን አር ሳብሲስታንስ ፋርሚንግ። ስለዚህ ከእጅ ወዳፍ ያሉ የፋርሚንግ አይነት አክቲቪቲዎች ናቸው። ስለዚህ እነዛን ሜጀር ለማድረግ ሊከብደን ይችላል። ሁ ፕሮዲውስ ፎር ዜር ኦን ኮንሳምፕሽን። ስለዚህ የሚያመርቱት ለምንድን ነው? ለሃውስሆልድ ኮንሳምፕሽን ነው፣ ለዕለት ፍጆታ ነው ማለት ነው። ለዕለት ፍጆታ ነው። ስለዚህ ከዛ ያለፈ አይደለም፣ ሳብስታንስ የሆነ ፋርሚንግ አክቲቪቲ ነው። ሳቻስ አውትፑትስ አር ኖት ኮሬክትሊ ሪፖርትድ። ስለዚህ የተመረቱ ምርቶች በቀጥታ ሪፖርትድ አይደረጉም ማለት ነው። ደግሞ አብዛኛዎቹ ምርቶች ደግሞ ያው ለቤት ፍጆታ ስለሚሆኑ እነሱም ሪፖርት ላይደረጉ ይችላሉ፣ ደግሞ አይደረጉም። አንደር ሪፖርቲንግ ኢንካም ኢዝ ኮመን ኢን ዲቨሎፒንግ። ምንም አይነት የሪፖርት አለማድረግ በታዳጊ ሀገሮች የተለመደ ነው ካንትሪ ዲዩ ቱ ዘ ፌር ኦፍ ታክስ። አንዱ ምክንያት ምንድነው? ታክስን በመፍራት ሪፖርት አያደርጉም። ለምሳሌ ገቢውን ይሄን ያህል አግኝቻለሁ ብሎ ሪፖርት ለማድረግ ይፈራሉ። ለምን? ታክስ ደግሞ ኦቨር ይመጣ ይችላል። ኤንድ ዘይ ፓርትሊ ዲዩ ቱ ዘ ኢንሲፊሽንት ታክሴሽን ሲስተም። የታክሴሽን ሲስተማቸውን በዛው ልክ ስለሚሆን ማለት ነው። ዩዥዋሊ ኖ አላዋንስ ኢዝ ሜድ ፎር ነን ሞኔታሪ። ኖ አላዋንስ ምንም አላዋንስ የለም። ኖ አላዋንስ ኢዝ ሜድ ፎር ነን ሞኔታሪ ሴክተርስ። ለነን ሞኔታሪ ሴክተሮች ምንም አላዋንስ የላቸውም። ናሽናል ኢንካም አካውንት ለስ ዲቨሎፒንግ ካንትሪስ ማለት ነው። ወይም በዲቨሎፒንግ ካንትሪ ለስ ዲቨሎፕድ ካንትሪ ዲቨሎፒንግ ካንትሪ ማለት ነው። ዲስቶርሽን ኦፍ ፕራይስ ኢዝ ማች ሃየር ኢን ዲቨሎፒንግ ካንትሪ ዛን ኢን ዲቨሎፕድ ካንትሪ። ዲስቶርሽን ኦፍ ፕራይስ አለ ማለት ነው። ዘ ኮስት ኦፍ ፖፑሌሽን environmental degradation are not deducted from gross national product to get net GNP. In developing country, well, in developed countries as Sweden, Netherlands, the cost of population is deducted to what? To get GNP ማለት ነው። ሶ እነዚህ መሰረት በማድረግ ዲቨሎፒንግ ሪጅን ላይ ያለውን ጂዲፒ ማወቅ ይከብዳል ማለት ነው። In addition to the above, simple measure of the growth has two limitations. ሁለት ሊሚቴሽኖች አሉን ይለናል። የመጀመሪያው ሊሚቴሽን ምንድነው? The national income is in the value terms which change as price level change. ስለዚህ ፕራይስ ቼንጅ ይኖራል ማለት even physical volume goods and service remain the same ቢሆንም ራሱ የተመረተው ምርት ፊዚካሊ ተመሳሳይ ቢሆንም ምን ያለ ፕራይስ ቼንጅ ይኖራል ማለት ነው። ፕራይስ ቼንጅ የዋጋ ለውጦች ሊኖሩ ይችላሉ ምንም እንኳን ፕሮዳክቶቹ the same ቢሆኑ ማለት ነው። The growth rate could be positive for the simple reason the inflation has to be taken into account while measuring economic growth in real terms ማለት ነው። ሁለተኛው ምንድነው? ሁለተኛው reason ወይም limitation it cannot take into account population growth. population growthን እንደ consider አይደረግም as there are several instances where population has grown more than national incomes. ምክንያቱም ፖፑሌሽን ደግሞ ከናሽናል ኢንካሙ ሊበዛ ስለሚችል ማለት ነው። in order to overcome the above problems ከላይ ያየናቸውን ፕሮብሌሞችን እነዛን ፕሮብሌሞችን ለመፍታት the economist has suggests measuring economic growth in terms of rise of real per income which is to ratio total GNP to total population. Taking the per capita income and indication of average standards of living has many limitations. As any average measure, it consumes more than it is revealed in recent years. This measure has come under increase the criticism and index of developments. First, there is no difference in economic growth. Economic growth and development as the same indicator is used to measure both them. Moreover, there is no relationship between definition of what development and measurement of development in terms of per capita income. Therefore, ስለዚህ attempt to have been made to use their indice of development. ስለዚህ indice of development ሊኖር ይገባል ማለት the measurement of development must take into account not only the level of per capita income and its distribution but also indication of quality of life such as level of education and health. እነዚህ ሁሉ ሜጀር መደረግ አለባቸው ማለት ነው። This leads us to an index called ስለዚህ ምን አመጣ? An index is called Human Development Index HDI. Human Development Index was developed by United Nations program and it is sometimes called Quality of Index ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። This is basically non monetary index ነው።
which is measure the level of development። ስለዚህ level of developmentን እንለካበታለን ማለት ነው። ወደ ዋናው ፖይንታችን እየመጣ ነው። this types of approach is constructing such as index is to take a number of non-monetary indicators such as educational stocks, flows, fertility, mortality rates, availability of physical and social infrastructure, compress them by the various statistical techniques to a single composite index of development ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ነገሮች ኮንሲደር የተደረገ ነው። ሌላው ኢንፍሌሽን ነው። ኢንፍሌሽን ምንድነው? the price of goods service do not have always the same። አሁን ኢንፍሌሽን ምንድነው? ኢንፍሌሽን እሱን ከማለታችን the price of goods የፕሮዳክቶች እና የሰርቪሶች ዋጋ they are not always ነው፣ ተመሳሳይ ሆኖ አያውቅም ማለት ነው። ተመሳሳይ ሆኖ አያውቅም። ከአመት እስከ አመት ወይ ይቀይራል፣ ወይ ይጨምራል፣ ወይ ይቀንሳል። ስለዚህ የሚጨምር ከሆነ ኢንፍሌሽን ሊፈጠር ይችላል ማለት ነው። የሚቀንስ ደግሞ ዲፍሌሽን ልንለው እንችላለን። ስለዚህ ተመሳሳይ አይደለም። so this means sometimes the rise and other times fail ይሆናል። አንዳንድ ጊዜ ይወድቃል፣ አንዳንድ ጊዜ ይነሳል። so the word inflation ማለት ምን ማለት ነው? represents regular and continuous rise of general price of level የዋጋ ጭማሪ ወይም የገበያ ጭማሪ ወይም የፕራይስ ጭማሪ ምን ብለን እንጠራዋለን? ኢንፍሌሽን ብለን እንጠራዋለን። since the general price level refers to the average price of goods and services since the general price level refers the average price of goods and services general price የምንለው አጠቃላይ ዋጋ የምንለው አቨሬጅ ነው የሚወስደው ማለት ነው። ኢንፍሌሽን represents the rise of price almost all goods and services ስለዚህ ኢንፍሌሽን የምንለው ምንድነው? የዋጋ ጭማሪዎች ሲኖሩ ኢንፍሌሽን ብለን እንጠራቸዋለን። ምን ላይ? ጉድስ ኤንድ ሰርቪስ ምርትና አገልግሎቶች ላይ። moreover inflation is cumulative whereby the small rise in price in the beginning make become very large one and the future ስለዚህ ከጀመረበት የመጀመሪያው ዋጋ ከሁለተኛው ዋጋ በጣም እየጨመረ ይሆናል ማለት ነው። ቀጥታ similarly the rate of inflation denotes the rate of growth or declines ስለዚህ rate of inflation ምን ያሳየናል? rate of growth or decline ያሳየናል ማለት ነው። price level from one year to next year ከአንድ ዓመት ወደ ቀጣይ ዓመት ያለው ማለት ነው። it is a percentage change in the overall level of price it is vary greatly over time across the countries certainly ስለዚህ in the field of price level is called deflation ስለዚህ ቅናሽ የሚያሳይ ከሆነ ምን እንለዋለን? ዲፍሌሽን ብለን እንጠራዋለን። ዛት ማትማቲካል ኢኩዌሽኖች አሉ። በቀጥታ ወደ ማትማቲካል ኢኩዌሽኖቹን እናልፋለን ማለት ነው። ኢንዴክስ ኤንድ ኮንሱመር ፕራይስ ኢንዴክሶች አሉ ማለት ነው። ስለዚህ ኢንፍሌሽኑ እንዴት እንደሆነ እዚህ ጋር እናያለን ማለት ነው። ለምን? ኢንፍሌሽን ኤንድ ኮንሱመር ፕራይስ ኢንዴክስ ስላለ ማለት ነው። ኢንፍሌሽን ሪዛልትስ ስላለ ኢንፍሌሽን ሪዛልትስ ኢንክሪዚንግ ኮንሱመር ፕራይስ ኢንዴክስ ስለዚህ የሸማቾች የዋጋ ጭማሪ ነው እዛ ጋር የሚያሳየን ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ኮንሱመርስ ፕራይስ ኢንዴክስ ወይም ሲፒአይ the consumer price index is the price index whose movement reflects the change in the price of goods and service typically purchasing by consumer. This customer price index of each month reflects the ratio of the current cost of the basket divided by the base periods of the cost. ስለዚህ customers price index እዚህ ጋር ምንድነው የሚያሳየን? customer price index is equal to the current cost of basket የዕለቱ ዋጋ ማለት ነው ሲካፈል ቤዚር ኮስት ኦፍ ባስኬት። ስለዚህ ለቤዚር ለነበረው ኮስት ኦፍ ባስኬት እናካፍለዋለን ማለት ነው። እዚህ ጋር አንድ ኤግዛምፕል እንይና ለዛሬው እዚህ ጋር እናበቃለን። ፎር ኤግዛምፕል እዚህ ጋር እንጀምር። ፎር ኤግዛምፕል if the current price is 560 ብር and your past price የባለፈው ዋጋ ደግሞ 340 ቢሆን your equation would be 560 ሲካፈል 430 ይሆናል። ስለዚህ 1.30 ይመጣል። ዜን መልቲፕላይ ባይ 100 በመቶ እናባዘዋለን ማለት ነው። ክሬት ቤዝላይኑን ክሬት ለማድረግ ነው። ፎር ዘ ከስተመር ፕራይስ ኢንዴክስ which makes 130 ይመጣል። ዜን you will subtract 100 or baseline from 130 this means 130 ሲቀነስ 130% ይሆናል ማለት ነው። ዘ ቶታል ሚኖና 30% ምን አሳይቷል ማለት ነው። እዚህ ጋር ኢንፍሌሽን አሳይቷል 30% represents the percentage change in price from the previous year ከባለፈው ዓመት የጨመረው ጭማሪ ማለት ነው። ኢንፍሌሽን ሬቱን ካልኩሌት ለማድረግ ኢንፍሌሽን ሬት ኢኳልስ ቱ ከረንት ዴት ፕራይስ አሁን የምንገዛበት ዋጋ ሲቀነስ ፓስት ዴት ከስተመር ፕራይስ ኢንዴክስ አለ ሲካፈል ለፓስት ዴት ኮንሱመርስ ፕራይስ ኢንዴክስ ሲባዛ በመቶ እናደርገዋለን ማለት ነው። እዚህ ጋር አንድ ኤግዛምፕል እንይ። ኖሜሪካል ኤግዛምፕል እዚህ ጋር ካልኩሌት ዘ ፍሎት አሲዩም ዘ ከረንት ፕራይስ ኢንዴክስ የዕለቱ ዋጋ 25% ነው እንበል 25% ነው እንበል the past days
ኮንሱመርስ ፕራይስ ኢንዴክስ ደግሞ 20 ነው እንበል። ሶ 20 ሲቀነስ 25 ሲቀነስ 20 5 ይመጣል። ስለዚህ 5 ፐር ዴት ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ኮንሱመር ፕራይስ ኢንዴክስ 20 አለ። ይሄ ማለት ወደ መቶኛ ስንቀይረው ደግሞ 0.25 ማለት መልቲፕላይ ባይ 100 ስለዚህ 25% ይሆናል ማለት ነው። ካልኩሌቲንግ የኮንሱመር ፕራይስ ኢንዴክስ ኤንድ ኢንፍሌሽን ሬት እዚህ ጋር ኤግዛምፕሎች አሉ። እነሱን በደንብ እንያቸው። አሲም ዘ ሲምፕሊ ካንትሪ